Алена Антонова уонна Серга. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит үөрэ-көтө уонна оттон үҥкүү аргыстаах үҥкүү проекпытын бүгүҥҥү күрэҕин саҕалыыбыт. Үтүө киэһэнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, манна кэлбит ыалдьыттар уонна кыттааччылар. Сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан күрэххэ киирбит 18 ансаамбылы өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна күрэххэ ситиһиилэри баҕарабыт. Ол курдук бүгүн тоҕус ансаамбыл үҥкүүтүн көрүөхпүт. Ол курдук ансаамбыллар Уус Алдан, Таатта, Хаҥалас, Бүлүү уонна Дьокуускай куораттан кэллилэр. Дьүүллүүр сүбэ үс бастыҥ ансаамбылы талыаҕа. Бүгүн дьүүллүүр сүбэ сыанабыла арыый даҕаны кытаанах буолуоҕа. Онон бүгүн үҥкүүлэ бырайыакпыт Бастакы күрэҕэр биһиэхэ сүрдээх үчүгэй көрөөччүлэр кэлэн олороллор. Олор ортолоругар аан дойду уонна Европа биэс төгүллээх чемпиона, Российскай Федерация спордун үтүөлээх маастара Степанида Артахинова кэлэн олорор. Степанида бу күннэргэ Олимпиадаҕа Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар хандьыдаат быһыытынан биллэрилиннэ. Онон Степаниданы эҕэрдэлиибит. Степанида билигин оттон дьарык бөҕө буола турар буолуохтаах. Кэһээннэн барыгытыгар биһи бэлэмнээх сылдьабыт. Биир сыл хаалла, хүрбэ бэһис августка уже стартым хааланар. Онна онтон январьтан чемпионат Россиялар хааланаллар, онон отбор ааһыктаахпыт. Сөп, ону Степанидаҕа, Степанидаҕа бары республика олохтоохторугар дьыбыт эйиэхэ ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Онтон дьэ бүгүн бүгүн биһиэхэ күрэхпитигэр кэлбит ансамблларга, үҥкүүһүттэргэ тугу баҕарыаҥ этэ? Мин бу үҥкүүһүттэргэ баҕарыам этэ. Ким күүстээх, ол кыайдын. Кыдьык даҕаны наһаа үчүгэй баҕа санааны эттэ спортсмен дьиэ курдук. Онуттан билигин убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ хастаабын кытары билиһиннэрэбит. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Айыы кыһата национальнай гимназия «Сандал» оҕо народнай ансамблын уус-уран салайааччыта Сардана Катакова. Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Афанасий Соловьев. Саха Республикатын култууратын туйгуна, Пируэт үҥкүү студиятын салайааччыта Айина Герасимова. Дьэти курдук алта неделя устата сүүмэрдиир түһүмэххэ барыта Чордон икки ансамбл бүтүн республикаттан кэлэн кытыннылар. Бу ансамбллартан 18 ансамбл күрэххэ киирдэ. Бу 18 ансамбллартан биллэн турар талыллыбыт ансамбллар салгыы полуфиналга, онтон дьэ финалга тахсыахтара уонна биллэн турар сотору кэминэн кыайыылаахтар ааттарын билиэхпит. Дьүүллүүр сүбэ үс бастыҥ ансамблы бүгүн талыаҕа, онтон төрдүс ансамблы көрөөччүлэр эһиги талыаххыт. Ол курдук саамай элбэх куолаһы ылбыт ансамбл салгыы полуфиналга киирсиэҕэ. Маныаха санатабыт, 5 22 кылгас нүөмэргэ сулус аллараанан көтүтүү сөбүлээбит ансамблгыт нүөмэрин суруйан ыытыҥ. Куоластааһын үҥкүүлүү сылдьар эрэ кэмнэригэр ааҕыллар. СМС төлөбүрдээх 14 солкуобай буолар. Дьэ, кыдьык онон көтүппэккэҕит, болҕойон олорон көрүҥ уонна оттон биллэн турар үҥкүүлүөр эһэдьэр кэмнэригэр СМС куоластааһын ааҕыллар онон кытаатыҥ, эһиги куоласкыт эмиэ сүрдээх элбэҕи быһаарар. Уонуттан Манна студияҕа бастакы кыттааччыларбытын үөрэ-көтө ыҥырабыт. Бастакы кыттааччыларбытын көрсүөҕүҥ. Уус Алдан улууһун Бээрийэ нэһилиэгиттэн Алаһа үҥкүү ансаамбыла куоластыыр нүөмэргит биир буолар. Күнүм аллай, мичил аллай, күөгэл нусхал, унар бурум, Алгыста арчыла Нерде канам жайданан Олороҕун. Махтал буолуохтун маҥнай үҥкүлээбит бастакы ансамблбытыгар Алаһа үҥкүү ансамбла өссө төгүлүтэ тыһаах. Дьэрэ салгыы тылы биэрэбит убаастабыллаах дьүүлүүр сүбэҕэ. Пожалуйста. Дьэ, бастатан туран мин эһигини эҕэрдэлиэм этэ бу үчүгэй проекка иккис түһүмэххэ ааспыккытынан. Уонна бу үҥкүүгүтүгэр мин көрдүм атын арчылааһын үҥкүүтүгэр майгыннаабат, бэйэҕит манералаах, арчылаах үҥкүүлээх эбиккит. Уонна ол онно таҥаскыт, сапкыт, игин арчы үҥкүүтүгэр бассар. Тэбис-тэҥҥэ үчүгэй баайта хамнана үөрэппиккит. Уонна үҥкүүлүү уже үҥкүүлүү сылдьыбыккыт көстөр. Элбэхтик үҥкүүлээбиккит эмиэ көстөр. Уонна ити ыйытыам этэ эһиги хас ыһыах аайы бырааһынньыктарга эбэһээт арчылыыргыт буолуо да? А? Иһинэ суох ыһыах ааспата буолу дии саныыбын. Инньэ гынан мин эһиэхэ этиэм этэ ити курдук куруук бу курдук үчүгэй баайы маннык ити постановщиктаах эбиккит. Онтугаҕыт буоллаҕына ити кырдьык хамсаныыта үчүгэй баайы. Махталы кытта. Мин алаһалары эмиэ эҕэрдэлиибин. Бу кырдьык иккис түһүмэххэ ааһаҥҥыт бу постанов туруоруугут туһунан ыйытыахпын баҕарабын сөп. Арчы. Эһиги тугу арчылыыгытый? Холобура. Например, эппиэтин хөбү тугу арчылыыгыт диэҥҥэ? Арчы диэн оттон биһи дөбүбүтүнэн ыраастааһын, Сырдыктар, иилэр диэн суолталаах. Ол иһин биһиги бу былыргы саха үгэһинэн ханна баҕарар бастаан кэлэр буоллаххына арчыланан бэйэн сиргин-уоккун ыраастыыгын, били абааһыны ити тыаһынан ууһунан үүрэҕин, буруонан салгынын ыраастанаҕын, дэйбииринэн ыраастанаҕын диэн суолталаах сөп. Ол иһин биһиги ити хас ыһыахха киирдэхпит аайы ол суолтатын тутуһаммыт аан бастаан ыһыаҕы итинник арчынан арыйабыт. Оттон ис хоһооно сырдык, ыраас диэн. Сөп. Сөп, үчүгэй. Бастатынан ити арчылаатыгыт эһиги үҥкүүгүт икки чаастаах. Бастаан бастакы чааһыгар киирэн арчылаатыгыт, ону ити холобура дэйбиир, ити дэйбиир да или атын ааттаах ту. Сел, сел да, аха. Ити селгитинэн тута сылдьан арчылаатыгыт, онтон иккис чааскыт, иккис чааскыт эр киһи тыыннаах. Холобура мин бэйэм көрүүбүнэн сөп. Эр киһи тыыннаах курдук. Барабана диэн. Били холобура ханна эрэ арчылаатыбыт, ыраастаатыбыт, онтон бу арчылааһыммыт биһиэнэ кимҥэ эрэ тиийиэхтээх буоллаа дии. Сөп, мин өйдөрбүлбүнэн. Ону эр киһи тыыннаах буолан холобура ханаалар били буойуттара дуу эр дьону били арчылаан хэриигэ атааран эрэр диэбит курдук. Холобура мин өйдөбүлбүнэн. Или мин сыыһахпын эмиэ сөп. Ону кыратык сырдатаҕыт, баһаалыста. Оттон оннук курдук буолуо ол гынан баран биһиэн оттон иккис чаамия иһин биэрите эр киһи сыһыаннаах дьэни дьээбиккит үчүгэй тоҕо ээ сөп ол туох диэн син биэр били саха ыала эр киһинэн олорор диэн буолла ол иһин аан бастаан дьахтар сырдыгынан сыдьаайан кэлэн бэйэтэ маннык сырдыгынан ыраастанар онтон салгыы эр киһи дьэ инник көмүскээн арчылаан араҥаччылаан тахсар хамсаныытыттан кырдьык эр киһилии туга баарын баар Уопсайынан наһаа интэриэһинэй туруоруу дии санаатым. Иннэ мин холобура көрбөтөх хамсаныыларбын көрдүм. Сөп. Ити эмиэ барыта ис дириҥ баҕай ис хоһоонноох буолуохтаах. Ол иһин наһаа сөбүлээтим. Сүбэлиэм этэ эһиэхэ бастакы чааскытын уһатан, холобура өссө арыычча били киэргэтэн биэрэргитигэр аха таҥаскыт сапкыт наһаа үчүгэй барыта бассар. Ол гынан баран ити иккис чааскыт били үҥкүүгэ кульминация диэн баар дии. Холобура кульминацияҕа киэҥ куон Салгытын үһүс дьүүллүүр сүбэ санаатын истэбит. Мин болона итем этэ тоҕо алтаҕытый? Элбэх болуохтааххыт дуу, эбэтэр хэттэ ду тоҕус туу буолааччылар дии. Ата биһи нэһилиэнньэбит ити туга көстөр. Биһи наһаа аҕыйах ахсааннаахпыт, ол иһин саамай элбээбитэ алта буолабыт. Хаһан да аҕыс буолбаппыт. Наар түөрт буолабыт, үс буолабыт уонна бу хаамай-хаамай муҥутаан алта буолабыт. Нэһилиэнньэбит уопсай ахсаана 200-тэн тахха. Оскуолабытыгар түрдэн оҕо үөрэнэр. Онтон чэ Кырдьык даҕаны аҕыйах эбиттэр түгэнинэн туһанаммыт нэһилиэк истэн бу үҥкүүһүттэри кытары көхтөөх кыттыыны ылаҥҥыт араас тэрээһиннэргэ, күрэхтэргэ кыттыҥ диэммит ыҥырабыт. Онтон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Игорь Николаевич Шумейко. Писатель-прозаик, историк, журналист, публицист. Больше всего сегодня хотел поговорить о евразийстве. Тема, которая меня уже один раз в Якутию в 2015 году приводила, и сейчас это моя главная тема. В торговом доме Сырбеке шикарная греческая соболиная шуба по очень приятной цене. Роскошь стала доступней. Сырбеке. Весь ноябрь. Акция в салонах «Торнадо». Большая зимняя распродажа и шанс выиграть 100 тысяч рублей. Время покупать меха. На все шубы и дубленки 70 плюс еще 20%. Новая коллекция Выснова на Крупской 13. Дьэ доҕоттор. Өссө төгүл үтүө кэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги үҥкүүлэ биэрии бырайыак бүгүн бастакы күрэҕин биэриитин көрө олороҕут. Уонуттан билигин долгуйан туран үөрэ-көтө бу студияҕа иккис кыттааччыларбытын көрсөбүт. Дьэрэ доҕоттор салгыы Дьоллоох Дьокуускай куораттан Махтал үҥкүү ансамбла Куоластыыр нөмэргит 2. Махтал буолуохтун Махтал үҥкүү ансамблыгар наһаа да үчүгэй элэккэй уонна үчүгэй баҕайы үҥкүүнү көрөн аһардыбыт. Кырдьык даҕаны бүгүн икки кыттааччыларбыт үҥкүүлэрин көрөммүт хайдах эрэ ыһыахха сылдьар курдук сананныбыт дии. Сүрдээх үчүгэй үҥкүүлэр. Дьэ, тылы дьүүллүүр сүбэҕэ биэрэбит. Аҕырдалиибин иккис түһүмэххэ киирбиккитинэн костюмнаргыт оһуобайдар Мин сөбүлээтим. Үҥкүүнү астынным. Мин этим это костюмы кырдьык олох музейга туран хэптээх костюм курдук көстөр мантан. Уонна этим это кырдьык бу үҥкүүгүтүгэр эмиэ ыһыахха кэлбит курдук үҥкүүлээн, үчүгэй баай бу дьону көрсөн, уруйдаан айхаллаан үҥкүүлээбиккит сүрдээх үчүгэй. Но этиэм этэ кыратык арыы сэниэ оҕустук бэҕэтэ бассар гынан үҥкүүлээтигит. Өссө кыратык сэниэ энергия наада курдук. А так бэйэтэ сорох бу. Хорохтор балаана энергично оҕус үҥкүүлүүллэр, хорохтор балаана арый хаалаллар диэхпин сөп. Ону өссө күүскэ маннык тэбис тэҥҥэ энергично үҥкүүлээтэххитинэ олох үчүгэй үҥкүү буолсу. Махтал буоллун, махталларга. Кычык таҥаскыт сапкыт мааныта наһаа үчүгэй. Үҥкүүнү ылан көрдөххө, ити бастакыннан түһүлгэҕэ түмсүү диэн аҕа баһылык киирдэ дии түһүлгэҕэ. Дьэ наһаа үчүгэйдик киирдилэр, улахан баа чороонноох. Ол чороонун иһигэр кымыс. Үчүгэй баатык киирдилэр. Онтон бу ыалдьыттарбыт кэлэн ыаҕайалаах киирбиттэрэ Салама. Кытыйа. Кытыйа, кытыйа, прости гына. Кытыйалаах киирбиттэрин кыратык мин өйдөөбөтүм сөп. Кытыйалаах киирбиттэрэр холобура мин чороону кэтэспитим баҕар ол кыдьык бу улахан баай чороонуттан ылан ыалдьыттарыгар кымыһынан айах тутуота буолла дии. Ити холобура итини көннөрүөххүтүн сөп. Уонна уопсайынан ыллахха үҥкүүбүт уруһуйа кыратык наһаа били туох аҕыйах оҕус аҕыйах оҕус аһа киэҥник куоҥнук ылыахха наада Онно эр киһи хамсаныыта кыратык тиийбэтэх курдук. Эр киһи хамсаныытын арый элбэтэн биэриэххэ наада. Эр дьоннор буоллахына хэниэ оҕустук эр дьон движениетын арый күүскэ оҥорон биэриэххэ наада. Иһи буоллаана бу кыргыттаргытын батыһаҥҥыт эмиэ ол курдук үҥкүүлэһэ А так эр дьоннор үҥкүүлэригэр өссө күүстээх оҕустук өссө движение баара буоллар өссө үчүгэй буолуо. Ити курдук дьүүллүүр сүбэ сүрдээх үчүгэй наадалаах, сыаналаах сүбэлэри биэрдэ. Оттон билигин мин тылы биэриэхпин баҕарабын Махтал ансамбл салайааччытыгар. Дьэ бу дьүүллүүр сүбэ сүбэни сыанабылын иһиттиҥ уонна дьэ туох санааҕа кэллиҥ? Бу кытыйаҕын игин ыйытта дии. Махтал буоллун биэрбит сыанабылгытыгар. Бу көстүүммүтүн бэлиэтээтигит, ону биһиги бүгүн иһиэхэ бу биһиги таҥастарбытын, көстүүмнэрбитин тигэр бу биһиги иистэнньэҥмитин, биһигини киэргэтэр Клавдия Степановна Романованы ол хибэккилээх олорор билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Уонна бу үҥкүү оттон бу хака омуга хайын аайы күөххэ үктэнэрин бэлиэтээн ыһыах ыһар. Онно бу былыр-былыргаттан оттон баай дьоннор бу кулубалар ыһыах тэрийэллэр, идэһэ туох сүөһү өлөрөннөр эт ас тэрийэннэр. Ол ону көрдөрөн бу биһиги кинилэри таҕыннаран солист оруолугар киллэрдибит. Оннуттан бу ыһыах сиэрин-туомун хас биирдии хамсаныыбыт манна туохтаах суолталаах. Улахан элбэх поклоннар бааллар, элбэх уруһуй баар. Оттон ити уолаттарга икки улахан сольнай партиялар бааллар. Аха, үрдээҕин эрэммиппит. Аха, оттон ону туох эһи бэлиэтээһиннэргитигэр махтанабыт. Аха, барытын итини биһи толкуйдуохпут. Сөп, дьэ, махтал ансамблга эһиэхэ махтал буолун уонна тобу студияттан атаарабыт. Салгыы биһиги үһүс кыттааччыларбытын биллэн туран үөрэ-көтө көрсөбүт уонна оттон студияҕа ыҥырабыт. Серго? Салгыы кыттааччыларбыт Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгиттэн Үрүйэ үҥкүү ансамбла. Куоластыыр нүөмэргит үс. Махтал буолуохтун Үрүйэ үҥкүү ансаамбылыгар. Маныаха санатабыт 5 22 кылгас нүөмэргэ Сулус аллараанан көтүтүү уонна сөбүлээбит ансаамбылгыт нүөмэрин суруйан ыытаҕыт. Куоластааһын үҥкүлүү сылдьар эрэ кэмнэригэр ааҕыллар СМС төлөбүрдээх 14 солкуобай. Дьүүллүүр сүбэ санаатын истиэх иннинэ рекламаҕа тохтобул. Махтал – это благодарность. Махтал – это любовь и забота. Махтал – это тепло и вкус. Махтал – наше сердце для вас. Күндү доҕотторбут, Чохоон эһиэхэ анаан видео күрэҕин биллэрэр. Сөбүлүүр дьарыгыҥ туһунан Чохоон электроннай аадырыһыгар устан ыыт. Устубут үлэлэргитин сэтинньи 30 күнүгэр диэри күүтэбит. Саамай элбэх лайк ылбыт кыттааччы кыайыылаах буолан планшет бэлэх тутуоҕа. Сөбүлүүр дьарыккын устан ыыт, үс сүрүн бириистэн биирин эн сүүй. Мин картабыттан хаччы үттэни мин милиция хүрбэппин да. В первую очередь, конечно, баҥҥа, полицияҕа. Досудебное син биир хайа мероприятие булуохтаах. Ол аата кини конкретно ол бэйэтин баан эртийэн уруйуохтаах. Досудебное мероприятие Бэйэм бааммар хуруйабын, ону таһынан мин өссө бараммын милиция хуруйабын, потому что Холобура баан эйиэхэ тугар эппэттиэ бу эбэт эн санаар тугар албын бириин була уже спокойно дальше баран надзорный орган прокуратура да тиийиэххэ сөп. Рекламаҕа барыах иннинэ Үрүйэ ансаамбыл үҥкүүтүн көрөн аһардыбыппыт. Кинилэр Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгиттэн сылдьаллар. Дьэ онуттан үҥкүүнү хайдах сыаналаатыгыт дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Үрүйэлэргэ махтал, наһаа үчүгэй кэрэ үҥкүүнү көрдөрдүгүт, чороонноргут тэҥнэрэ игин киһи ымсыыра олорор диэбит курдук ки. Уопсайынан үҥкүүнү уопсай ылан көрдөххө таҥаспыт-саппыт тэҥэ бу өҥ өҥнөрө иин дьүөрэлэспитэ оһуобайдык көстөр. Ол гынан баран мин биирэ тиэмэтэ. Бу уон тэбис тэҥ наһаа үчүгэй кып-кырасыабай кыргыттар эһиги үҥкүүгүтүгэр элбэх баҕайы интэриэһинэй баҕайы уруһуйдары таһаарыахха сөп. Олох бииртэн биир үчүгэй уруһуй тахсан кэлиэн кэлэн иһиэн сөп. Эһи буолла нууччалыы эттэххэ статичный баайтик били куруук курууктан тахсааһын ин диэбит курдук диэн наһаа интэриэһинэй уруһуйдар бааллар сөп. Ол иһин үҥкүүгүтүн туруорааччы киһигит өссө үчүгдүк токкуйдуон наада. Бу холобура биһиги эһиги үҥкүүгүтүн били көрөөччү курдук көрөр буоллахпыт дии. Ол иһин буолла ити үҥкүүгүтүн наһаа кыраһыабайдык оҥороргут эбитэ буолла. Уонна үҥкүүгүт ырыата музыката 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 хадара бассыбат курдук дьаһаныбын Чаманна таҕатын ыйытыахха бу музыкаҕатын үҥкүүнү туруорааһыны бу кимиэнэй? Биһиги үҥкүүбүтүн Дария Витальевна Луковцева туруорбута эрдэ чоронноон күнү. Билигин чочуйан биһиги салайааччыбыт Валентина Майорова бэлэмнээтэ билигин. Уонна отон биһиги бу эрдэттэн бу сахалыы үҥкүүгэ наһаа охтобут биһиги бэйэбитигэр биһиги бу биһиэхэ барсар диэн сахалыы үҥкүүнү үҥкүүлээтибит чороонноох ааспыт сырыга биһиги алгыстаах алгыс үҥкүүтүн үҥкүүлээбиппит уонна биһиги бу таҥаспытын тигэргэ биһиэхэ биһи маастардарбыт көмөлөһөллөр Сидорова Марфа Афанасьевна уонна биһи Наталья Ипатьевна Дерюкина баайаҕа иистэнньэҥнэр биһиэхэ көмөлөһөллөр Оттон бу манна буоллааны туох диэн таһаардыбыта дии, Сардаана, наһаа үчүгэй чорооннордоохпут дии. Биһиги бу чорооммут умлан биһиги норуот маастара Чээрин Федор Ивановичтин баайаҕа уоһугар оҥотторбуппут. Биһиги от ансамбл ааспыт кэппиттэрэ ансамбл буолан баран барыта биир буолуохтаах диэн онно биһиги то биһи 16 сылтан ансамбл буолан сылдьабыт. О инники кружок быһыттан дьарыктаммыппыт. Уонна бу билигин бэйэбиттэринэбит саҥа. Ол иһин була саҥаттан саҥа таҥастары бу эһиэхэ саҥа таҥаспытынан кэллибит. Үй, наһаа үчүгэй дии. Ол аатыттан дьүүллүүр сүбэ сыанабылын уонуттан этиитин ылынаннар бары бииргэ таҥнан кэлбиттэр. Мин этиэм этэ бу үҥкүүгүт саҕаланыыта шөйбата хаҕаланар. Шөйбатык үҥкүүлүүгүт, тэбис тэҥник үҥкүүлүүгүт, но киирэргитин холобура билигин биһини кытаанах оҕустук сыаналаан диэтилэр, ону төбөҕүт хайа дьики барарын, хайа дьики турарын барытын көрөбүт. Потому что эһиги уже иккис турга ааспыт дьон буоллаххытчы. Инне гынаммыт ким эрэ бурдук киирэр, ким эрэ бөт түгэр көрөр. Хэп Оны иһин барытын биһи көрөбүт дьүүллүү сүбэ. Атаак үҥкүүгүт үчүгэй тэбис тэҥне хамнанаҕыт, үчүгэй баайтык. Только була бүтэһигэр мин этиэм этэ бүтэһигэр өссө күүскэ бүтэриэхтээх үҥкүү. Үҥкүү үчүгэй бата хаҕаланнар хаҕаланнар онтон бүтэһигэр иһиэнэ арый туохтан хаалар. Уостан хаалар. Бүтэһигэр өссө күүстүү уруй, айхал диэннэн бүтүөхтээх этэ буоллаа. Иһиэнэ буоллаана аргаа күчүөбэт үҥкүлээн үҥкүлээн иһэнгит бүтэһигэр уже чэ бүттүбүт диэбит Айынаҕа? Талба мааны Таатта эдьиийдэрбитигэр махтал. Чубайын күнү көрдүм. Мин булаана бу сардаана эппитин курдук эмиэ үҥкүү уруһуйа аҕыйах дии санаатым. Кыратык элбэтэн биэриэххэ хөп курдук дии санаатым. Көстүүмнэргит бэттээхэйдэр, чороонноргут мощнайдар. Оннук. Понтон си дьүүллүүр сүбэ этиитин ылынаҥҥыт аныгыскыга үҥкүүгүт оһуорун элбэтэҕит. Оннук оттон биһиги жюригэ сөпсөөбүт, конечно. Уонна биһиги бу наһаа элбэх движениени эбэн кэлбит бу үҥкүүгэ уруккутнааҕы. Нааҕар өссө эбэн кэлбиттэрибит уонна оттон бүгүн салайааччы тараһа көрө олорор буолуох. Салайааччыбыт көрө олороллор Дария Витальевнаҕа, Валентина Майороваҕа биһиги Элеонора Васильевнаҕа биһи махталбытын тиэрдэбит биһиэхэ бу үҥкүүнү туруорбуттарыгар. Дьэ уонна 90 тыстыһынан Үрүйэ ансамблы атаарабыт. Маладьыстар олус үчүгэй, олус үчүгэйдик үҥкүүлээтигит. Дьэ уонуттан бу студияҕа салгыы долгуйа-долгуйа кимнээх ыҥырабытый? Салгыы долгуйа-долгуйа Уус Алдан улууһун Балыктаах нэһилиэгиттэн Күбээйэ үҥкүү ансамблын куоластыыр нөмэргит түөт. Кайдан Кэйдэн оһуокай, кэлин киирин оһуокай. Эйиэн кэрин көтүн эйиэкэй, эйиэн кэрин көтүн эйиэкэй. Ойон биэриҥ, ойон биэриҥ, көтөн биэриҥ, көтөн биэриҥ. Ойдоройун, ойдоройун, тэйдэр тэбиҥ, тэйдэр тэбиҥ. Ойда окай, ойда окай, хейда хекей, хейда хекей. Йо окай, окай, хей хекей. Хотан ки хокай, хотан ки хокай, хетан ки хекей, хетан ки Дьэрэ доҕоттор, наһаа да үчүгэй, интэриэһинэй үҥкүүнү көрөн аһардыбыт. Махтал болохтун Күбэйэ үҥкүү ансамблыгар. Наһаа үчүгэй үҥкүү, оннуттан дьүүллүүр сүбэ эһиги үҥкүүгүтүн төһө сөбүлээбит эбитий сыанабылларын истиэхэйин. Мин этиэм этэ кырдьык был найахалар сүрдээх үчүгэй үҥкүүнү аҕалбыккыт. Бу тыыннаахтыы ыллааһын диэн, үҥкүүлүү сылдьан ыллааһын диэн сүрдээх ыарахан. Мин бэйэм үҥкүүлээн үҥкүүлээн кэлбит киһибин. Ол иһин тыыннаахтыы ыллыыр уонна маннык эккирии сылдьыы тыыҥҥын ыла-ыла үҥкүүлүүр сүрдээх ыарахан. Уонна бу рисунактаргыт үчүгэй баайтык төскүтүн таһааран таххан үчүгэй маньераҕатын көрдөрбүккүт аһара үчүгэй. Не просто так таххан оһуохай эрэ буолбакка эрэ хайдара маньераҕыт көстөр. Хайдара доспрумнаахтык, иҥин маннык. Инникина мин сүрдээн иһин күүгүтүн сөҕө махтайа көрдүм. Ити курдук үөрэ-көтө куруук үҥкүүлүү сылдьан ыһыахха эмиэ иһиинэ суох ааспата буолуо. Молодецтар. Салайааччыбыт баар да манна? Бу кииди буола биһиги Уус Алдан оһуохайын түмэммит, уһурукка киирбит үс оһуохай хаамыытын. Ону кытта Найахыбыт оһуохайын ырыатын холбооммут, оһуохай үҥкүүтүн туруордубут. Сөп, салгыы истиэхэйин дьүллүр сүбэни. Мин астынным аҕай. Дьиҥнээх үҥкүү туга барыта баар. Началата баар, бүтэһигэ баар, үҥкүү уруһуйа баар, туга барыта баар. Көстүүмҥүт наһаа үчүгэй. Бэйэҕит эмиэ. Мин олох астынным. Онтон кыргыттартан ыйытыахпын баҕарабын, бу үҥкүүгүтүн ким туруорда? Махтал буоллун. Кычык бу оһуохайы биһиги Васильевна манна бар да бэйте. Аха. Бу эжидди балысты Алена Васильевна, ону кытта Мария Васильевна бу үҥкүүнү туруордулар биһиэхэ. Дағы үчүгэй үҥкүү Саргы Хардана. Күбэйэлэргэ махтал. Кыдьык бу оһуокайы оһуокай үҥкүүбүтүн кыдьык биһи оло аҕайахта көрөр буолан эрэбит. Ол иһин бу эдэр ыччакка даҕаны холобура бу оһуохайбыт уопсайынан былыр былыргыттан кэлбит үҥкүүбүтүн биһиги бу эһиги илдьэ сылдьаргытыттан наһаа үөрэбин, махтанабын. Бу холобура эдэр ыччат билиҥҥи үҥкүү үҥкүү туруорааччылар игин элбэххэ үөрэниэхтэрин сөп эһиги туруорааччыгытыттан. Холобура бу нууччалыы така круговой танец дии бу туохтун тутуһа сылдьабыт ону наһаа сөбүлээтим уонна этэргэ диэри онно туох даҕаны элбэх тугу даҕаны киһи итиннэ симпэт оһуохайга барыта бу хаамыылара бытаантан түргэтээн түргэтээн били уларыйан иһэр хаамыылара барыта баар ону мин наһаа үөрдүм эҕэрдэлиибин Хаамыыра буолбакка манерата Да, манерата вот. Кульминацията эмиэ бар, уонна биһиги элбэх баайа хамсаныыны үөрэниэхпитин сөп. Эһиннигэр. Ай, наһаа үчүгэйдик кырдьык дьүүллүүр сүбэ санаатын эттэ. Онтон дьэ бу үҥкүүнү туруораргытыгар, үҥкүүдүргүтүгэр төһө элбэх бириэмэ барда? Оттон биһиги күн аайы бу бэлэмнэнэбит. Бары үксүбүт оскуола үлэлиир уонна онтон детсадка үлэлиибит. Оны бириэмэбитин аттарыма бу иккиттэн үскэ дылы обязательно успейдан үҥкүүлээн бэлэмнэнэн хаалыахтаахпыт. Ол иһин күн аайы бу конкурска кыайыыга-хотууга дьулуһаммыт күн аайы бэлэмнэнэбит. Үй, олох наһаа маладьыастар дии. Биир чааһы хайаан даҕаны үҥкүүлүүллэр эбит дии. Онто бу ити этэн аһардылар ыллыы-ыллыы үҥкүүлүүгүт диэн төһө ыараханый? Ыллыы үҥкүүлүүрбүтүгэр биһиэхэ бу Найахы да хуорагар ыллаабыппыт, ыллыыбыт даҕаны бу манна Найахы хуорун чилиэттэрэ бааллар, ыллыыллар олох эдэр эрдэхпититтэн оҕо да эрдэхтэриттэн ыллаабыт кыргыттар бааллар, харистар бааллар, оннуттан кыахпыт баарынан үҥкүүнү кытта ырыа Найахы Найахыбыт нэһилиэгэ өрө тутабыт найахылар. Дьэ, маладьыастар, кыдьык даҕаны олус үчүгэй үҥкүүнү бүгүн көрдөрдүгүт. Биһиги оттон үөрэ-көтө дохсун тыстыһынан атаарабыт. Уонна күндү көрөөччүлэргэ сөтөгүл ханатабыт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биэһэн биэс, сүүрбэ икки кылгас нүөмэргэ эһиги Сулус диэн суруйан баран сөбүлээбит ансамблгытыгар куоластыыргытын умнумаҥ. Онтон билигин Бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул. Я вообще-то смотрела. Ну, и кто здесь свинья? Уи, HD. Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. С самого детства мы знаем, что вода – источник жизни. Мы привыкли, что из крана всегда течет вода. Иногда мы слишком заняты, что забываем вовремя оплачивать за нее. Хотя знаем, что за услуги водоснабжения нужно оплачивать каждый месяц и своевременно. Тем более сейчас это легко можно сделать на сайте водоканала и с помощью мобильных приложений банков. Это просто и удобно. Водоканал. Главный источник жизни в городе. Позабыли, не купили, только время упустили. Делаем умнее. Покупаем квартиру в строящемся доме на улице Полины Осипенко. Старт продаж. Сейчас самое время. АО ДСК 33 13 28. Современные слуховые аппараты в центре «Аудиослух». Только качественный звук. Прием ведет сурдолог. Телефон 727 192. Сэтинньи 23 күнүгэр Триумф киэҥ уораҕайыгар Джида уонна Понсаж улахан холбоһук кэнсиэртэрэ ситимҥэ буол. Ыйытыахха баар. Сүрдээх үчүгэй хас субуота ахсын киэһэ сэттэ чаастан биһигини кытары үҥкүү бырааһынньыгар тэҥҥэ олороргутуттан биһи сүрдээҕин дьэн астынабыт. Уон оттон астына дуоһуйа бүгүн биһиги күрэхпитин эмиэ салгыы ыытабыт. Билигин биһиги студияҕа кимнээҕи ыҥырабытый? Дьэрэ доҕоттор, салгыы көрсөбүт Дьоллоох Дьокуускай куораттан Арыллыы үҥкүү ансамбыла. Куоластыыр нөмэргит 5. Дьара күндү доҕоттор махтал болохтун арыллыы үҥкүү ансамблыгар. Салгыы дьүүлүүр сүбэбит сыанабылын истиэҕиҥ. Дьэ дьиннээхтии сибэкки аһуора үҥкүүнү көрдүбүт, сибэкки аһуорун көрдүбүт. Ну, человек эффект, эффект неожиданности костюма бар. Ахып. Кынан баран илигит хадара туохос. Мынык илигитин булана тутаргытыгар дьиэбэр таҕат дибанык. Хахалы үҥкүү ары үстүн нежный булуохтаах. Во-первых, маннык. Оны була ол дики бараргытыр була илигитит маннык хостук төбөлөөх хочется. Меха. Барабалан көрөр. Ол дики баха барыхта и төбөлөөх. Күскө хоспот, аны биреттер. Корпускутун аха до конца. Аха, бу лигин тутуоххун надо. Точно. Аха. Этеме көстүүммүт бэҕэтэр хара бассар. Кырдьык бу көстүүм уларыйа албыта барыларын хөхтөрдө быһыла. Тинник толкуйдаабыккыт үчүгэй бай уонна бу үҥкүүгүт кыыс хоробуота көстөр эһиэхэ. Үчүгэй бай нежный бай кыргыттар тахан хоробуоттаан үҥкүүлээн алаас манна хонуу быыһыгар сылдьан бээлэри бэкки буола аалаллар диэбит курдук да. Онтугаат барыта ити үҥкүүгүтүгэр көстөр. Ити курдук сибэкки курдук үөрэ-көтө дайаһыдьын махтал эһиэхэ. Арылларга махтал буоллун. Бастакы проекка биһи эһини кытта көрсүбүппүт Ол онно жюрилар эппит сыыһаларын эһи көннөрбүккүт, олох үҥкүүгүт аһары элбэх наһаа үчүгэй уруһуйдар баар буолбуттар диэн мин көрдүм сөп. Холобура, аны наһаа интэриэһинэй, уопсайынан үҥкүү оһуора энник буолуохтаах буоллаа дии. Холобура, көстүүтэ наһаа үчүгэй, наһаа интэриэһинэй көрөргө. Уонна тобу кыдьык костюммутун олох этэргэ диэри хаха сиригэр диэри хаха сиригэр реформа быһылаах наһаа үчүгэй туора эффект неожиданности. Бэйэтэ дьүрүнэ бассаар, наһаа чаҕылхай буолбатах. Ол гынан баран ити бу венок, венок. Веноккутун кыратык өссө маннык хайда эрэ били бу арыйбыккытыгар баһардаана хэбикки көстөн кэллэ дии. Баһардаана хэбикки оһуора буолла дии холобура. Онтон мин холобура өйдүүрбүнэн. Онтон биһи бастаан көрөр бүтүөр били уопсай хибекки оһуора диэн токкуйду олорбуппут. Онтон холобура бу аһыллыбытын кэнниттэн ити төбөҕүт киэргэлэ хатара туох курдук атын хоҕус. Хатара хаддаана тугун оҥоруоххутун наада. Оччотугар атын хоҕус буоллаҕына эһиги бу худьуялар дьүллүр сүбэ буоларгыт быһыытынан уонна бэйэҕит профессионаллар буоларгыт быһыытынан тугу сүбэлиэтигитий? Төбөҕө тугу кэтиэхтэрин өбүй манна? Төбөҕө Хардаана хэбэккитин өссө улаатыннаран биэрэллэр эбит буолла диэммит. Холобура Хардаана хэбэкки төбөлөрүгэр эрэ баар буолбакка эрэ өссө бу былааччыларыгар барытыгар баар дии бу хонуу устун ыһылла сытар дии. Ол иһин холобура ити именно бу мантыкай головной убордарыгар нууччалыы эттэххэ. Уонна бу музыкалара баарын мин бу музыка истибиппит истибиппит мин бу манна бу хибеккига бассар музыка ди холобура хэп киһи биир истэр ди хэп ол иһин хайдара чороонноххо били хайдара атыҥырыы ханаабытым тус бэйэм онтон бу билигин бу иккистээн истима бастаан соһуйбуппут онтон билигин бу олох үҥкүүгэ бассар музыката бу сылдьар эбит диэммин холобура мин бэйэм тус санаам Олус үчүгэй сыанабыл сүбэлэри биэрдилэр. Онтон дьэ кыргыттар үҥкүүгүтүн ким туруорда? Уонна бу таҥаскытын хапкытын киһи кыдьык даҕаны бэлиэтии көрөр. Эһиэхэ анаан тигиллибит оҥоһуллубут материаллар быһылаах. Үтө күннэн сүтөгүл маннык кэһэгэлэн олорор дьоҥҥо эмиэ эҕэрдэ махтал буолуохтун. Биһиги үҥкүүбүтүн биһиги студиябыт иһинэн Саргылана Алексеева диэн хореографтаахпыт. Билигин биир эрайдаах оҕолоох, ол эмийдээх оҕотун аһата-аһата иккилии чаас кэлэн бу быыһыгар турарбыта. Онтон көстүүмүтүн буллаҕына биһиги студиябытыгар дьарыктанар үөрэнээччибит балтыта Марианна Оконешникова бу туга идеята уонна кини туга искэһэл. Уох тигээччилэр буллаҕына тун биһиэхэ бэйэбитигэр бу Сардаана фабрика манна үлэһиттэрэ бааллар. Олор олор тигэллэр. Онуттан эһиги элбэхтик арааһа үҥкүүлээбит дьоҥҥут быһалаах маннык ылан көрдөххө, төһө элбэх үҥкүүлээххитий? Биһиги үҥкүүлээбиппит сыл да буола илик. Так буоллаҕына студия быһыытынан тэриллибиппит бу 2020 аллаах туох буолар 5 сыла буолар. Онно буоллаҕына бастаан ырыанан арыллыбыппыт, онтон фольклор биллибитэ, онтон бу үҥкүү олох аҥа киирдэ. Сыла буола илик. Бу иннинэ үҥкүүлээн ааспыт ансамбллар эппиттэрин курдук күҥҥэ биир чаас хайаан даҕаны үҥкүүлүүбүт диэн, онто эһи төһө элбэхтик үҥкүүлүүбүтүй? Бу кэнники бириэмэҕэ икки нэдиэлэ курдук иккилии чаас иҥин үлэбититтэн кэлэбит, онтон успейдааммыт уонна ол саргыланыбыт оҕотун аһатар буолан барыта түргэн. Саргылаан арааһа бүгүн экраҥҥа көрөн олорор буолуохтаах. Долгуйан аҕай олорор буоллаа дии. Бэйэбит эмиэ сүрдээн долгуйдубут. Сөп дьэ Саргылаанаҕа уонна эйиэхэ эҕэрдэ онутун бу олус үчүгэй үҥкүүнү бэлэхтээбиккитигэр эмиэ эһиэхэ махтал буолун ситиһиилэри баҕарабыт. Баһаалыста. Онуттан күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Биэһэн 5 22 кылгас нүөмэргэ Сулус диэн суруйан бараҥҥыт бэйэҕит сөбүлээбит ансамблларгытыгар куоласкытын биэриҥ, куоластааһыны үҥкүүлүөр эһэдьэр кэмнэригэр ылабыт. Онтон сыаната 14 сокуобай. Дьара доҕоттор уонна кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Подай заявку на ипотеку онлайн, выбери банк, подберем квартиру и встречай Новый год в новой квартире. Агентство недвижимости «Квартал». Телефон 8 964 426 1202. Ансамбль Туймада приглашает 1 декабря в Театр оперы и балета на премьеру музыкально-театрализованного спектакля «Ой, да не вечер», созданного на основе популярных песен 70-х-80-х годов. Хайа бүгүн туох аттаах таабарын курдук буоллун. Туора этэрдээхэн быһылах. Да, олох иһиттэххитинэ да, олоппосторгуттан сууллан түһүөх. Оччо айылаах дьэ тугу билэн көрөн олороҕун? Олох итэҕэйиэххит суоҕа. Дьэрэ. Ахсынньы иккис күнүттэн Иза уонна Лиза. Өссө төгүлү үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит саҥа холбоспут көрөөччүлэрбитигэр биһиги санатабыт, аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Уонуттан үҥкүүлэ субуотатааҥҥы эфирин оттон бүгүн бырааһынньык быһыытынан саҕалыыбыт. Бүгүн күрэхпит бастакы биэриитэ. Дьэрэ доҕоттор салгыы дохсун ытыстыһынан көрсүөҕүҥ Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгиттэн Дьүөгэлиилэр үҥкүү ансамблын. Куоластыыр нүөмэргит 6. Туйахтаах, көлөннөх сындылтыннах, үстүйэлир сүндүөхтээх, үттүйэлир күрөнү, өрүттэрин өрүдүнэн, өрүкүйэн көстөхтүр, түрүмэччи мананат, үчүгэйме бағам, муҥырдара биллибэт, болунайдыр солута, курдуктар быдыда, муҥутахтыр кэмигэр, бастурун катырдыга, оҕой бербет ухтарда, түрүмэччи мананат, үчүгэйме бағам. Дьэ кырдьык даҕаны ыһыахха этиллэрин курдук аттар түстүлэр! Сүрдээх үчүгэй дьүөгэлиилэр ансаамбылы үҥкүүлүүллэрин көрөн аһардыбыт. Оттон билигин убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. Дьүөгэлиилэргэ махтал буоллун. Бу Үрүмэччи маҥан ат диэн үҥкүүлэрин көрдүбүт. Бастакыннан этиэм этэ, эһи бу эдэр баҕайы үчүгэй баайы кыргыттар дии. Хөп, ону холобура маҕан атка костюмҥутун баҕар былааччаатын арыычча кыччатан хайда эрэ били маннык интэриэһинэй оҕустук костюмҥутун оҥостуоххутун сөп буоллаҕа дии, хөп. Бу халадаай кыратык бассыбат курдук мэһэйдиир. Итиннэ пассе ити атаххыт игин хамсаныыларыгар былааччыйаҕыт мэһэйдиир итиннэ үчүгэй баайы хамсаныылар баалларын эһиги көрөөччү көрбөт. Сөп. Бу үөһээ өттүгүт үлэлиир корпус үөһээ өттүтэ, онтон ити атаххыт былааччыйаҕыт кистээн кэбиһэр. Эһи күс били маннык арый даҕаны били ман туох оҕустук хаҥалы оҕус көрүүлээх били кыбыстыбакка эрэ таҥаскытын уларытыаххытын сөп буоллаа дии. Хөп? Били арааһын это эскизтэр бааллар дии. Очоҕуна былааччалара арый кылгас буолуон наада. Аха, кылгас кылгас били нуучалыы така этно этно стиль диэбит курдук оҥостуохтарын сөп. Били сиэлинэн сиэлинэн били кожаны дөлбү маннык Маҥан ат диэн дии. Маҥан ат. Хөп? Холобура мен харахпар оннук көстөр. Уопсайынан бу уопсай үҥкүү үҥкүүнү көрдөххө интэриэһинэй. Миэхэ холобура ол таҥастарыгар мин таҥастарын хачча сөбүлээбэтим. Сөп? Уонна не битии хамсаныы бар. Онно Афанасий көрдөрөҥ на? Көрдөрүөм эрэ. Битии. Ине Афанасий бэйэтиттэн битийэн битийэн кэллэҕэ дии. Интейгитин кыргыттар Эһи Турун эрэ битии диэн холобура иһи просто манна хаама сылдьааччы. Ити битии диэн движениетын иһи көрдөрөҕүт. Аны иһи манна Да, да, да. Мелко буолуохтаах. Иһи була Маннык гынаат. Ону оҥорон көрүҥ эрэ. Эрэ мелко. Битин, битин. Во! Вот так. И назад. Во, не буолуохтаах. Дьүүллүүр сүбэни өссө салгыы истэбит. Олох табыйан олоруохтаах балакыт те. Аны мин этиэм этэ кырдьык бу таҥаска ити үҥкүүгэ бассыбат, потом туоххут үҥкүүгү таата үрүмэччи маҥан ат диэн дии. Аны маҕаны дьиҥэр элбэх буолуохтаах. Дьэ бастаан киригит үчүгэйбати киирдигит. Аны мен көрүүбүнэн ат, мин аты көрүүбүнэн энергичный оҕус буолуохтаах буолла дьиһэ. Иһини була нежный үчүгэй баай кыргыттар, үчүгэй баай кыыс аттар дьэ диэххэ. Аха. Үчүгэй баайтык бэйэ манераҕытыгар Хайдар мин аты көрөр буоллахпына энергично оҕо көрүөхпүн баҕарабын холобура. Уонна бу чөбө таҕылаатыгыт, таҕылаатыгыт бүтэһигэ эмиэ туга суох концовката. Эмиэ бытаан баайта хайдар бүтэрэн кэһэ. Диэхпин баҕарабын. А так синхронно гини чөбө баай, чөбө баай кыргыттаргыт, чөбө баай көрүөххэ кэрэ. Ити курдук куруук үҥкүлүү сылдьын. Махтал. Салгайына. Миэхэ эмиэ бу үҥкүүгэ кыратык тэтимэ тиийбэтэ. Тэтим обязательно баар буолуохтаах. Ат хамсатыыта жестко хос буолуохтаах буолла дии. Күскэ хос, күөһэ хос таһаарыахтаах кытаатаххытын. Кынан көрө-көрө барабалан. Манна обязательно до конца олох күскэ хос тахсыахтаах. Барабалан көрүөххэ и раз, два, күскэ, күскэ, раз, два. Акцент үөһэ таххан биэриэхтээх. Үөһэ. Оччону платьяат кылгас буоллаҕына ол атаххыт тахсара маннык көстүөҕэ. Сөп, олус үчүгэй сыана булуна кырдьык даҕаны сыаналаах сүбэлэри бүгүн биһиги дьүүллүүр сүбэттэн иһиттибит. Биһиги бу кырдьык даҕаны дьөһөгөй үҥкүүтэ дьигиһийэн кырдьык даҕаны дьөһөгөй үҥкүүтэ буолуохтаах буолаа дии кыргыттарбыт кырдьык олус кэрэлэр нарыннар сөбүлэһэҕин. Сөп, дьэ кыргыттар төһө долгуйдугут бу үҥкүүнү үҥкүүн үҥкүүнү үһүдьэн уонна бу ким туруорда төһө өр бэлэмнэнии? Бу үҥкүүнү биһиги биһиэхэ хореографтар көмөлөһөллөр. Ону биһиги эмиэ бэйэбит чочуйан биэрэбит. А так бэлэмнэммиппит өр буолла. Иккис турга өссө үчүгдүк бэлэмнэннибит. Долгуйдубут. Уонна Ааспыкка кыталыктарын күлээбиккит Ааспыкка аха. Кыыс кэрэтэ диэн. Аха. Кубаҕа майгынната. Наһаа үчүгэй кыдьык кубаҕа маарыҥнатан ааспыт сырыыга муус маҕан халадаайдаах кэлэн үҥкүүлээбиттэрэ бүгүн дьөһөгөй үҥкүүтүн үҥкүүлээтилэр кыргыттарга оттон ситиһиилэри баҕарыаҕыҥ бары бииргэ махтал буоллун баһыбаларын Сөп, онуттан. Кырдьык даҕаны бүгүн бары ансамбллар сүрдээҕин долгуйан туран бу студияҕа кэлилэр. Биллэн турар бүгүн күрэхпит. Манна дьүүллүүр сүбэ сыанабыла арый даҕаны кытаанах. Онон оттон бары даҕаны долгуйаллар долгуйаллар дьиэххэ сөп. Онон биһиги эмиэ турарын итинтэн итиннэ турарын эмиэ сүрдээҕин долгуйабыт. Кимнээҕэр үчүгэй күнкүүлүүллэр, ким эрэ сыыһа гынна диэн буолар. Дьэ, онтон билигин салгыы кимнээҕин ыҥырабыт? Салгыы Бүлүү куораттан Харысхал үҥкүү ансамбла. Куоластыыр нүөмэргит сэттэ. С боем взяли мы Орел, город весь прошли И последние улицы название прочли А название такое, право слово боевое Брянская улица по городу идет Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога Брянская улица на запад нас ведет С боем взяли город Брянск, город весь прошли И последние улицы название прочли А название такое, право слово боевое Минская улица по городу идет Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога Минская улица на запад нас ведет С боем взяли город Минск, город весь прошли И последние улицы название прочли А название такое, право слово боевое Брестская улица по городу идет Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога Брестская улица на запад нас ведет С боем взяли город Брест, город весь прошли И последние улицы название прочли А название такое, право слово боевое Люлинская улица по городу идет Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога Люлинская улица на запад нас ведет С боем взяли город Любли, город весь прошли И последние улицы название прочли А название такое, право слово боевое Варшавская улица по городу идет Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога Варшавская улица на запад нас ведет Олус үчүгэй, наһаа да үчүгэй үҥкүүнү көрөн аһардыбыт кыдьык даҕаны быйыл Кыайыы 75 сылын көрсөргө Бүлүү куората бэлэм. Ол курдук отон билигин биһиги бу Харысхал үҥкүү ансамблын үҥкүүтүн көрдүбүт, билигин дьүүллүүр сүбэҕэ тылы биэрэбит. На кестим дии. Поддержки мало. Төт оллаақыт дии. Элбэх ос поддержка миэхэ тиийбэтэ. Били кыргыттаргытын уонна кыратык музыкаҕа хөп түбэспэт курдук мин санаа бар. Детский баҕай музыка. Кыратык олартан биэриэхэ наада музыканы. Сөп, онно салгыы истэбит. Мин этиэм этэ, бу военный тема кырдьык юбилей буолаары турар. Но үҥкүүлээбиккит сүрдээх үчүгэй. Но этиэм этэ, бу хин биир военный үҥкүүнү үҥкүүлээбиккит хин биир нууччалыы характер биэриэхтээххит. Потому что обычно нууччалар үҥкүүллэр бэт этин күнү. Оны илиигит илиигитин иин бурдук аһаргытыгар маннык иин аһаҕыт бурдук. Оны иин бартын бурдук Бордук, бордук, барыта маннык буолуохтаах. Итини иһин барытын билэн бараҥҥыт, үчүгэй баайтык оҥорон көрүҥ эрэ бурдук араас. Биир, маннык иһин буолбатах, бу маннык. Онтон бурдук гынабыт, илиибитин уонна манна аһаабыт. Во, онто тэттэри и маннык. Итини итини оҥордоххуна дьэ үрдээх үчүгэй үҥкүү буолуо. И маннык гыныгыт тоже это. Ох буолбат. Ини олох үҥкүнүгүтэр итини көрдөрдүм. Ити курдук барытын оҥордохпутуна олох үчүгэй үҥкүү буолар. Маладьыастар. Ити уолаттар инити туохпут дробнай движенияларга тигин үрдээ үчүгэй. Сарданаҕа. Харысхалларга махтал буоллун. Опсайынан бу военный тема диэн наһаа киэҥ, наһаа интэриэһинэй үҥкүүлэрдээх сөп. Бу, бу музыкаҕыт бассыбат. Бу музыка оннугар эһиги холобура нуучча культуратын норуотуттан билим наһаа элбэх наһаа үчүгэй музыка бөҕөтө баар. Ол же смуглянка, ол же матросский танец, яблочко диэбит курдук. Те олох биллэр билэллэрэ эттэххэ. Ити музыкалар ынырыктык ити хамсаныыларгытын кини ити ол бу музыкаҕа ити хамсаныыларгытын уган биэрдэххитинэ эһиги үҥкүүгүт олох атын кыдьык байыанный тематын олох арыйыа этэ. Уонна били хөп түбэһиэ этэ. Ити музыкаҕа олох кыдьык бассыбат. Олох бассыбат. Бу холобура наһаа үчүгэй бу ынырык күстээх уолаттар тураллар. Бу дробнайдаргытын ийэм барытын ол наһаа бассар. Бу холобура народ музыкатын көрдүү сатаан туруораргытыгар. Сөп? Очоонон интириэһинэй буолуоҕа. Кыргыттарга ен били ити кыргыттаргыт ити наһаа уһуннук били туох дииллэр кэннигэр тэбиллэр Основной основной бег основной беггыт наһаа уһуннук сүүрдүгүт сабыны үчүгэй баатик чэпчэки баатик хайыргыт эбит ола конечно киһи туох да диэхпит ол хылайаҕыт өр баҕай ону били арычча уларытан биэриҥ да уларытан биэрэн ону холобура музыка биир кэм бытаарар онтон түргэтээтэр түргэтээн түргэтээн иһэр музыка наһаа элбэх нуучча культуратыгар ол ону көрдөөн наһаа интэриэһинэй буолуо бу именно военный темаҕа бу хаамай как раз бу уолаттаргыт кыргыттаргыт бу темаҕытын арыйаргытыгар мин холобура сүбэлиэм этэ именно музыкаҕытын надо поменять музыку нууччалыйдахха Сөп, дьүллүр сүбэҕэ махтанабыт, кыдьык даҕаны сөптөөх сыанабылы, сүбэни биэрдэ дьиһаныыбын. Онуттан бу үҥкүүгэ төһө өр бэлэмнэннигит? Ким турорда үҥкүүнү? Үтүө кэннэн күндү көрөөччүлэр уонна бу биһиэхэ ыалдьа олорор дьоммутугар привет! Аты бу үҥкүүнү биһиэхэ Туяра Петровна Колесова туруорбута. Бу үҥкүүнү биһиги кастинг кэнниттэн туруорбуппут уонна бу аан бастакытын бу эһиэхэ кэлэммит үҥкүүлээтибит. Онтон махтаныахпытын баҕарабыт биһиги председательбытыгар профсоюзнай бу наһаа үчүгэй манна биһиэхэ костюм тиктэрбиттэригэр улахан барҕа махтал. Кэчик даҕаны Харысхал бэйэтэ аата да этэ сылдьарын курдук бүгүн Бүлүүттэн кэлбит ансаамбыл Бүлүүтээҕи оҕо дьиэтин үлэһиттэрин коллектива дии. Уонна бу балар ортолоругар үҥкүүлүү сыртахтарын арай хараҕым иирэр дуу диибин. Онтон көрбүтүм, бэйэм однокурсигым Филипп Константинов турар эбит. Бу турар эбит. Филипп молодец. Молодец, үҥкүүлүү сылдьар биһиги Филипптын студияны сылдьарыммыт народнай ансамблга үҥкүүлээн турардаахпыт. Дьэ, оттон эһиэхэ махтал, салгыы, оттон ситиһиилэр эрэ баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл санатабыт, 5 22 кылгас нүөмэргэ эһиги сымыс быһытынан куоластааһыны ыытыаххытын сөп. Куоласкыт иннинэ хайаан даҕаны сулус диэн суруйаҕыт. Онтон билигин Салгыы кыракый тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Историк, политолог, действительный государственный советник Российской Федерации второго класса, член экспертных советов Института США и Канады, Российской Академии Наук Российской Федерации Алексей Тантосов в передаче «Л и Т». Смотрите 17 ноября вечером в 17 часов. Хас суббота ахсын бу курдук үҥкүү бырааһынньыгар сылдьар наһаа үчүгэй дии сэргэ. Наһаа үчүгэй. Аха, биһиги олус долгуйабыт уонна хас биирдии манна тахсыбыт ансаамбылы кытары тэҥҥэ кулиса кэнниэр тураараммыт барыларын кытта үҥкүүлэһэбит. Хас биирдиилэригэр биһиэхэ улах аймахтыы буолбут дьоммутугар сүрэхтиин, дууһалыын ыалдьабыт. Онтон билигин үөрэ-көтө бу студияҕа Салгыы көрсөбүт Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн Далбар үҥкүү ансаамбылын куоластыыр нүөмэргит аҕыс буолар. Не слышны в саду даже шорохи, Все здесь замерло до утра. Если б знали вы, как мне дороги Подмосковные вечера. Если знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Речка движется и не движется, Вся из лунного серебра. Песня слышится и не слышится В эти тихие вечера. Песня слышится и не слышится в эти тихие вечера. Что ж ты, милая, смотришь искоса, Низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать Все, что на сердце у меня. Что ж ты, милая, смотришь искоса, Низко голову наклоня? Трудно высказать и не высказать Все, что на сердце у меня. Рассвет уже все заметнее, Так, пожалуйста, будь добра, не забудь и ты эти летние подмосковные вечера. Не забудь и ты эти летние подмосковные Махтал буолуохтун Далбар үҥкүү ансаамбылыгар санатабыт куоластыыр нүөмэргит аҕыс. Сөп ити курдук олус үчүгэйдик Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгэ биир аата Хампа нэһилиэгиттэн сылдьар Далбар үҥкүү ансаамбылын сүрдээх үчүгэй бэйэтигэр мин ханыахпар бассар үҥкүүнүн үҥкүүлээтилэр. Дьоттон дьүллүр сүбэ санаата, сыаната хайдах эбитий? Дьэ бу Бүлүү сиртэн ыраах сиртэн айаннаан кэлэн бу бэйэҕитигэр үчүгэй баай таҥас тиктибиккит, бас таҥаскытын иһин үчүгэй баайтык көрүммүккүт, үҥкүүгүтүн была бу маннык подмосковные вечера диэн музыка сүрдээх элбэх үҥкүү баар. Ну былаана мин холобура. Иһи була бэҕэтигэр хөптөөхтүк туруоруммуккут дии санаатым мин көрөн олороммун. Иһи булаана уже эбээлэр, ийэлэр, аҕалар уже ырааппыт саастаан дьон ровно бэҕэтигэр хөптөөх дии санаатым. Но этиэм этэ характерын быллаана хорохтор биэрэҕит, хорохтор биэрбэттэр. Ону маннык көстөр. Хорохтор был кыдьык үчүгэй байтах маннык иин харахтарынан иин көрөллөр. Ону бу хоровод диэн үҥкүүгэ ону барытын оҥоруохтааххыт. Хайа дьикки көрөргүт, хайа дьикки бараргыт. Если барар буллахына ол дьик көрөн ааһын. Хороводу көрөөрүҥ эрэ нууччалар хайдах үҥкүүлүүллэрин. Ону көрөн бараҥҥыт, ону түктэҥҥит үҥкүүлүүргүт буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ. Уонна өссө тугун эбэн биэриэххэ наада рисуногын өссө элбэх гына. Потому что хоровод, хоровод диэн барыта рисунокка оҥоһуллар. Аны ол холобур ол иккис турар чыы баат оҥорор о. Ким диэн эбитэ аатын? Аха. Аача билсиэххэ ханна турарый ол? Наһаа чүдүк үҥкүүлүүр. Аа, ти манератын чыы баатик биэрэр. Александра диэммин. Клуб директорыбын. Оны ити манераҕын барыларыгар үөрэт. Чаана буллаана сүрдээх үчүгэй хоровод буолуо этэ. Маладьыастар бырык паай иһиттэн айаннаан кэлэн таҥас бааны тиктээн иһин бу кырдьык үчүгэй ансамбль. Молодец. Махтал. Махтал, оттон салгыы Далбар хотуннарга махтал. Кырдьык наһаа интэриэһинэй үҥкүүнү көрдүбүт. Кырдьык ити хөпкө бэйэҕит сааскытыгар оруобуна хөпкө бассар хамсаныылар бааллар. Дьиҥэр ити кырдьык хороводкут нуучча хоровода олох уста сылдьаллар. Атахтарын төбөлүөрэ тахсаннар бирэм олох маннык барта. Ону хороҕор эһиги хардыыгыт наһаа аһары уулуссаҕа таах мээнэ хаама сылдьар киһи курдук хаама улахан аҥаара оннук хөп биһэн бырыһыан оннук олох таах хаамыы кыратык арыычча нууччалыы така подтянись гынан баарыттан на носочках иин блин наһаа үчүгүйдүк олох хаамар киһи үчүй баа буолуота бу кыратык кылгас ти харапааннаргыт ол иһин холобура ким маннык таах хаама сылдьара көстөр ол иһин или же атаххытын көннөрөн биэрин хаамыыгытын или харапааҥҥытын кыратык уһатан холобура хөп отон кырдьык онно туохтууллар итинник үҥкүүһүттэр холобура итинник албастарбыт бэйэбитигэр элбэх буоллаа дии холобурабыт дии хөп ону холобура итини кыратык оҥорон биэрэр киһи уонна арыычча баҕар ити хаамыыгытын кыратык түргэт кыратык түргэтэн биэрэр киһи наһаа үчүгэй буолуо этэ хөп Ручеек диэн хамс ручеек баар дэннэ. Ручеек уруһуй баар этэ да? Баар дэннэ ручеек. Киирэҕит тахсаҕыт. Бар. Көрдөрөҕүт да баһаалыста. Көрдөрүөхпүтүн сөп да. Аны киирбиккит тахсыбыккыт икки гына тутуһан бааран. Тахсан иһэн көрдөрдүбүт. Ручеегу тахсан иһэн көрдөрбүттэр үһү. Аха. Итиннэ туора хайдах тахсыбыттары дьэрэ ручеекторун көрүөххэ. Э, бу өттүттэн эрэ киирдэҕинэ хатанар да? Арааһа оннук быһыылаах хайдах киирбиттэриттэн онтон хаалыаххайынча аҥаарда аҥар оччоҕуна аҥааргыт онно барар, аҥааргыт итиннэ хаалар быһыылаах этэ, уону утары көрсөҕүт. Э, бары бииргэ көрдөрөр буоллулар. Чэ эрэ, аҕыйах киһи көрдөрүҥ. Чэ. Чэ эрэ, Александра киириҥ дуу? Маннык тутуспуккут тутуспуттар. Вот кем байта харды мелко мелко хааман киириҥэр мелко бытыгыратан Бытыгыратан хаамын эрэ дииллэр. Бытыгыратан хааман эрэ кыратык. Во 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 совсем Наһаа үчүгэй. Вот. Сөп, Мин буллаҕына миигиттэн аҕа саастаах далбар хотуннара маннык үҥкүлүү сылдьалларыттан наһаа астынабын. Уонна эмиэ эһэ хааскытар тиийдэхпинэ эмиэ үҥкүлүөм, инник үҥкүлүөм диэн эрэнэбин. Кыраһартахпына билибин шкатулка баара миэхэ хэп. Ровно бу подмосковные вечера хадара ол ону ханаан кэллим мин. Чөбәйүнкү Сардана эппитин курдук сарафаммытын уһатан биэриэххэ наада. Бытыгырылары мельче надо делать, блин, на носочку. Чуточку мельче, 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 мельче. Оччо бай болуға. Сөп, махтал. Ото мин саныахпар хараппаанар баахыны уһаппакка атаххыт төбөтүгэр турдубут тотто бара хаамтахпыт дебит да. Аха, сөп. Кыдьык даҕаны олус үчүгэй үҥкүүнү көрдүбүт. Бу үҥкүүгүтүн ким туруорда? Бастатан туран оттон мин Арыылаах нэһилиэгин аҕа баһылыгын уонна биһиги үөрэммит оскуолабыт спонсорстволаабыттарыгар махтанабын. Оннуттан бу үҥкүүбүтүн аан бастаан турарарбытыгар биһи бары мустабыт уонна сүбэлэһэбит бэйэбит сааспытыгар хайдах движениелаах, хайдах хамсаныылаах үҥкүү барарын. Онтон музыкабытын талабыт, онтон дьэ үҥкүүлээн маннык туохтаан бараммыт хореографтары ыҥыраммыт дьиҥнээх хореографка көрдөрөммүт сааһылаттарабыт. Сөп, мин саныахпар сүрдээх үчүгэй үҥкүү, киһи эһиги таҥаскытын хаппытын эрэ көрө туруох курдук, онуттан бүлүүлэр бааһынайдар бары эбээлэрбит кыргыттарбыт бааһынайдар эбит. Сөп, онуттан дохсун тыстыһанын эһэтине атаарабыт, сиһилии эһиэхэ оттон ситиһиини эрэ баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. В это воскресенье смотрите финальные матчи первенства Дальневосточного федерального округа по мини-футболу среди юношеских команд. Прямая трансляция на телеканале «Мамонт» и видеохостинге YouTube. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлөпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэ. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Дьэрэ күндү доҕоттор, салгыы түмүктүүр вдохновение үҥкүү ансамбла Дьокуускай куорат. Куоластыыр нүөмэргит 9. Дохсун ытыс тыаһынан студияҕа ыҥырабыт. Talking about commuter love. Talking about commuter love. Always running just to miss this train. Talking about commuter love. When I make you early all the other way around now. Let's face it, we ain't gonna make it. When I'm late, you're early all the other way around now. Let's face it, you're not coming around. Talking about diverted love. Talking about diverted love. Get off before we leave the track. Talking about diverted love. But when I'm stuck, you're better all the other way around now. Let's face it, we ain't gonna make it. When I'm stuck, you're ready all the other way around now. Let's face it, we're just messing around. Messing around. I'm the fox, you're the hound. All the other way round, round, round. I'm not when you're found. All the other way round. We're both losing ground. Don't know where you're bound, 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 bound. That's on the ground. While you're messing around, boy. I'm up when you're down. All the other way round, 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 round. Hey, hey, hey. Round, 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 round. Listen to this, baby. Come on. When you're light, I'm heavy all the other way around now. Let's face it, we ain't gonna make it. When you're drunk, I'm sober all the other way around now. Let's face it, we're We are lethal compound. Lie, I'm heavy all the other way around now. Тыстыһынан биһиги тохсус ансамблбытын оттон эҕэрдэлиибит сүрдээх үчүгэйдик үҥкүүлээн аастылар. Ол курдук Дьокуускайдааҕы пенсионнай пуонда үлэһиттэрин вдохновение ансамбла. Ааспыкка бу ансамбл онтон сүрдээх үчүгэй дьөһөгөй үҥкүүттэн үҥкүүлээтигит этэ дии. Аха, сэрэ санааҕытын пожалуйста. Вдохновениеларга махтал. Наһаа интэриэһинэй Үҥкүүнү көрдүбүт уонна нууччалыы эттэххэ рабочая молодежь рулит дии. Молодцы. Отдельная. Так, джаз, дэнс более олох ньиргиэн олоруохтаах барыта. Эһиэнэ туох курдук үҥкүүһүттэр бастаан туруоралларыгар нууччалыы шаблон туруораллар сөп үҥкүүбүтүгэр холобура. Чэ туруорабыт уонна пока маннык буоллун, онтон эбэн-сабан өссө уларытан иһиэхпит диэбит курдук сөп. Хак. Ону эһиги бу үҥкүүгүт билигин хаҕа сылдьар курдук. Өссө элбэхтэ били маннык үҥкүүлээн-үҥкүүлээн бардаххытына тэтимҥитин ынырык түргэтитиэххитин наада. Стиль совсем туох буолла дии. Бытаан. А так хамсаныыларгытын үчүй баатик ыраастаабыккыт, аккуратно барыта чисто технически ылан көрдөххө үчүгэй. Үҥкүүгүт уруһуйа эмиэ үчүгэй. Эмоцияҕыт баар. Ол гынан баран билигин өссө кыратык эрдэ кэлбиккэ быһыылаах. Өссө үчүгдүк чочуйан-чочуйан баарына дьоннор бары вау дииллэрин курдук кэлбиккит эбит ол вообще наһаа үчүгэй буолуо. Мен эһини куһаан кэлэппин наһаа үчүгэй. Сардана бу үҥкүү очоҕо түргэн буолуохтаах. Түргэн буолуохтаах. Тэтимэ түргэн буолуохтаах. Үс, төрт, биэс төгүл түргэн буолуон наада. Аха, чэ оҕолортон ыйытыахайыҥ эрэ. Төһө өр бэлэмнэннигит бу үҥкүүгэ? Бу үҥкүнүнтэн ааспытааҥы тур дьөһөгөй үҥкүлээн бараммыт сразу же ол сыҥы күнүгэр диэбит курдук уже туруоран көстүүмүтүн бэйэбит как бы били обраһын толкуйдаан атыылаһан тканин диэн курдук ол кэнтэн сразу же уже үҥкүүтүн хаҕалаабыппыт репетициялаан. Оччоҕуна икки нэдиэлэ кэриҥэ үҥкүүлээбиттэр. Эһи кыаххыт баар, ол кыаххытын туһана үөрэниэххитин наада. Ынырык эдэр эрчимнээх уолаттар, кыргыттар киһи били өссө маннык улаханы көрүөн, истиэн, ирдиэн баҕарар. Баар потенциал. Просто биһи хахалар бэйэбит наһаа сэмэйбит дии. Ола ман Туттунан баран сылдьабыт. Да. А так хагалааһына наһаа шөй. Олох шөй постановка диэн. Мин эмиэ тиэмэ толору бу таҥаскыт сапкытын шөбай тоҥорбуккут. Эдэрдэргитчи энергетика энергетик энерги өссө күүстээх буолуохтаах. Эдэр эдэр оҕолор буоллаххытчы. Олох тыган олоруохтааххыт. Хаайан олоруохтааххыт диэбит курдук. Иһи былаана арый маннык Зажатый. Зажатый, аха. Элбэхтин күлээтэхин дьэ тахсыаҕа кырдьык. Өссө түргэтээн биэрэх музыкаҕыт үҥкүүтүнэҕэ күүстээх. Эһити музыканы кытта тэҥҥэ үҥкүлүөхтээх. Ата бу олох таҥаскыт-сапкыт, даже бу фактураҕыт таанын просто бэҕэтэн наһаа бастар үҥкүн турар буттар. Оны кырдьык энергиятын эптэххинэ кырдьык үчүгэй буолуо. Чочоҕуна итинник энергия төһө элбэхтик үҥкүүлээтэхтэринэ, дьарыктаннахтарына кэлэрий? Итини была күн айын күлүөхтэрин наада. Уонна өссө Күн айын күлүөхөтүн наада. туохтарын төбөлөрүн иин ханна баралларын иин олох наагылан күлүөхтэрин наада. Оччоҕуна кэлиэр. Атан ол чэмин кыбыстама баар төбө маннык гыныы диэн толкуйдууллара буолуо. Ону ону толкуй диэн бу үҥкүүгэ суох буолуохтаах. Просто нагло олох по-современному олох үҥкүүлээн хассоһук анньан иһиэхтээх. Оччо биирдэ таххар. Оннук гымматаха тахсыбат. Кыратык тугум эрэ кыбыстар чэ тугум эрэ маннык гыннахна куһааннык көстүөгүн диэн туох хоох буолуохтаах бу үҥкүүгэ. Сөп, махтал. Салгытын Айынаҕа. Бу үҥкүүгэ буоллана миэхэ характер үҥкүү үҥкүү характера тиийбэтэ. Кыргыттар мөлтөх баайгыт честно этэбин мичээргит тиийбэт энергияҕыт именно бу женская энергия баар буолуохтаах бу үҥкүүгэ онтугайгыт тиийбэт тарбахтаргыт мөлтөх баайгыт даже бу манна оҥорогут арыйтон хоостук оҥоруохтааххыт илиилэргит күстээх хос буолуохтаахтар уонна үҥкүлүөххүт иннинэ эбэһээт бэрэбиэркэлиэхтээххит туох да головной убор туох да атрибут түһүө оһохтоох түһэрэ куһаҕан инни хаалан хаала оһохтоох незаметно убрать. Тугу эрэ оҥорон оҥостон биэриэххитин сөп буолаттар. Биирдэр биирдэр уһуулаҕат бэргэһэҕитин. Олин тохтара оҥостон биэриҥ түспэт курдук бэргэһэ түһүөхтаах атрибут үҥкүүһүттэртэн. Кыргыттар маны кынан биэриҥ эрэ. Хафтыны оҥо Чара бары никына хайа Бары кэрэ. оҥорон көрүөххэ. Чара юна кытта тэбистэҥэ мин эмиэ оҥорсон көрүө. Хатанар дуһуох. Музыканы холбаан. Музыканы холбаан. Да? Күүскэ. О, өссө күүскэ, өссө. Аны тарбахтым биэрэн биэр. Бо, бо. Таһынан биэрэбит. Да, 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 да. Оны мичээрдэн. Да. Олус үчүгэй кыдьык даҕаны. Кыдьык сатанар эбитэ. Хатанар, хатанар. Кырһаабыста баайалар дии бары. Барыта хатанар. Оны тона манна билетен тиэхпин баҕарабын. Сыанаҕа үҥкүүлүүр уонна камера бу биэс алта камера барыта баарыгар үҥкүүлүүр эмиэ хайдара кыбыстыылаах оҕус буолар саҥа тахсар дьоҥҥо. Онуттан биллэн турар бүгүн биһигитини бу студияҕа эрэ буолбакка бүтүн республика үрдүнэн аһаҕас эфиргэ көрө олороллор. Онтон арый даҕаны оҕолор кыттааччылар барар аха долгуйаллара буолуо. Эһиги сөбүлэһэҕит да бу дьүүллүүр сүбэ сыанабылын төбөтүн кытта. Сөбүлээбит иннигин ошибкаларбытын көннөрүөхпүт. Онуттан кырдьыга эттэххэ ансамблларга эр дьон аҕыйах дии. Ди Афанасий сөбүлэһэрин була эр дьон аҕыйах ону бу ааспыт сырыҥаттан көрөбүн бу уолаттар эрэ элбэх курдуктар саныахпар уолаттар дьэ үҥкүүлээн төһө астынныгыт Үҥкүүлээн астан баа улла дьэ. Үҥкүү баар булаана движение осен үҥкүүлээтэххинэ, хамнаннаххына олоҕун уһуур тонну курдук хөбүлүүбүт бары. Маладьыастар. Сөп онуттан 90 тыстыһынан бу студияттан ансамблы атаарабыт. Эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Пожалуйста. Көрөөччүлэрбитигэр оттон санатабыт, биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бу манан мин соҕотоҕун эрэ буолбатахпын Сергом ханна сылдьар эбитэ буоллар Серго! Серго! Серго оттон мин эйигин бүгүн бу студияҕа бары көрөн олордохторуна уонна бүтүн республика көрөн олордоҕуна мин Серго туһунан кып-кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Кини Айыы кыһатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ. Танцы на ТНТ үҥкүү проект кыттыылааҕа. Үҥкүүлээ проект НВК ханаалыгар ыытааччыта. Завод үҥкүү бөлөҕүн Салиха. Әшін элбэхчи. Өссө да ааҕан бара турум этэ. Уонна кини соторутааҕыта ааҕан көрүм эрэ икки күн анараа өттүгэр быһылаах 18 сааһын толбут. Сөп 18 сааскын толбуккунан истиҥник Онотон биһиги бу творческай бөлөх биһиги бэйэбит ааппытыттан эйиэхэ наһаа үчүгэй Дьокуускай куоракка баар Сардаана Стручкова астаабыт мип-минньигэс туордун бэлэхтиибит. Сэргэ маны билбэт дэлбит долгуйда. Оттон биһиги администраторбытыгар Дьокуускай биэрэбит, торпутун илдьэ таҕыс. Биэрии кэнниттэн хайаан даҕаны бары амсайыахпыт, бэлиэтиэхпит. Уонна өссө төгүл эйиэхэ бу ытыс тыаһа барда эйиэхэ ананар үөрэххэр ситиһиилэри быйыл эйигин эгэ күүтэр, ону хотон ситиһиилэри дэлби бэлэмнэн доруобуйаны баҕарабын уонуттан харса уох барытыгар кирсэнис. Уонуттан эйгиттэн биир нүөмэри көрдүк. Uno, two, tres, four. Are you ready to dance? Yeah, you know that we're taking the charge. Серга өссө төгүл эҕэрдэлиибит уонна махтал наһаа чүйүн күнүн күлээтэ бу барыта туох да бэлэмэ суох импровизация. Сөп. Оттон билигин бэрт кылгас рекламаҕа тохтобул. Ахсынньы иккис күнүттэн Иза уонна Лиза саҥа сериал. Күндү спорду таптааччылар, тяжело тутуһааччылар уонна хапсаҕай сэргээччилэр. Өрөбүл күннэргэ саҥа көрдөрөр уонна компания каналыгар хапсаҕайдаһан тустууга бырааттыы Ноговицына күрэхтэһиилэрин көтүппэккэ көрүҥ. Дохсун атыстыһынан өссө төгүл эҕэрдэлээн биэриэхэйин биһиги иннибитигэр үҥкүүлээтилэр. Айыы кыһатын национальнай гимназия Сандал оҕо образцовай ансамбла. Оҕолорго махтанабыт, сүрдээх үчүгэй биһиэхэ үҥкүү бэлэхтээбиттэригэр. Оттон билигин сэргэм дэлби долгуйар, итиннэ ону маны кэпсэтэммит, бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлэһэммит хайдары тохтоон хааллыбытчы. Сөп, онуттан биэрибит бүтэр бүтэһик биэтэгэр ото чугаһаатыбыт. Тоҕус ансамблы биһиги барытын көрдүбүт. Дьэ уонна бу студияҕа дьүүллүүр сүбэни дохсун тыстаһынан ыҥырыаҕыҥ. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Айыы кыһата национальнай гимназия «Сандал» оҕо народнай ансамблын уус-уран салайааччыта Сардана Катакова. Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Афанасий Соловьев. Уонна Саха Республикатын култууратын туйгуна Пируэт үҥкүү студиятын салайааччыта Айина Герасимова. Атын дьүүллүүр сүбэҕэ бүгүн биһиэхэ кэлэн бу арааһа чэпчэкитэ суох үлэҕэ кыттыбыкытыттан истиҥник диэн махтанабыт. Өссө даҕаны эһигини кытары көрсүөхпүт. Бүгүн сыанабыл уонна өттө дьүүллээһин арый даҕаны кытаанах буолла ааспыт сырыылардааҕар. Онтон дьэ маннык этэн туран саамай долгутуулаах кэмҥэ кэллибит. Ханнык ансамбллары таллыгыт? Вдохновение Дьокуускай. Дьокуускай куорат пенсионнай фондатын коллективын Вдохновение үҥкүү ансамбла. Сүрдээх үчүгэй үҥкүүлэринэн бүгүн биһигитини сөхтөрдүлэр. Манна саамай элбэх уолаттар бааллар. Аха Сардаана баран туттаран кэбис. Дохсун ытыс тыаһа. Сөп, салгыы. Салгыы мин этиэм этэ үҥкүүлээ диэн проект сүрдээх үчүгэй. Бу хаха эрэ бүтүннүүтүн көрөн турар. Инньэ гынан этиэм этэ, кырдьык үҥкүү диэн киһи доруобуйатын тупсарар, мээнэ телефон тутан баран ыппаккын, киэһэ үлэн кэнниттэн бараҥҥын үлэлиигин, үҥкүүлүүгүн. Инньэ гынан туран мин этиэм этэ, билигин хаамай биһиги сөбүлээтибит. Биһиги саха үҥкүүтүн сайыннара турар Оһуохай үҥкүүлээбит Күбэй Найахы Уус Алдан. Уус Алдан улууһуттан Күбэйэ үҥкүү ансаамбыла. Эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буоллун. Салгыы онно киирэн турдубут. Олус үчүгэй үҥкүүнү кыдьык даҕаны көрдүбүт. Санатан ааһарай буоллаххына, кинилэр ыллыы-ыллыы олус үчүгэйдик үҥкүүлээбиттэрэ. Өссө төгүл эҕэрдэ. Онтон баарын этиллибитин курдук дьүүллүүр сүбэ бу тоҕус үҥкүүлээбит ансаамбыллартан үс бастыҥ ансаамбылы талыахтаах, онтон үсүһү Айынаҕа. Бүгүн долгутуулаах баҕайы түгэн буолла биһиэхэ дьүүллүүр сүбэҕэ коллективтар бары күүстээх баайылар ыарахан баҕайы гынан баран дьүүллэһэн сүбэлэһэн сүбэлэһэн бараммыт үһүс коллективпыт Харысхал Бүлүү Бүлүү улууһун Бүлүү куоратын оҕо дьиэтин үлэһиттэрин Харысхал үҥкүү ансаамбыла. Маладьыастар олус үчүгэйдик үҥкүүлээтилэр. Өссө төгүл эһиэхэ эҕэрдэ. Эҕэрдэ буолун. Уонуттан билигин куоластааһын түмүгүнэн көрөөччүлэр саамай ханнык ансаамбылы сөбүлүү көрөннөр куоластарын биэрбиттэр эбитий? Ону көрүөҕүн. Ол курдук дьоттон биһи бары көрөбүт саамай элбэх куолаһы 502 куолаһы ылан Далбар үҥкүү ансаамбыла Бүлүү улууһун Арыылаах нэһилиэгэ. Бүлүү бааһынай кыргыттара олус үчүгэй үҥкүүнү биһиэхэ көрдөрөннөр, онтон бу полуфиналга аастылар. Күндү ансамблларга оттон Серга салгыы полуфиналга киирэр билиэти туттарда. Өссө хатылаан этиэхпит этэ. Бу сүүмэрдиир түһүмэҕи ааһан бастатан күрэххэ киирдилэр. Ол курдук 18 ансамбл киирбитэ. Олортон 42 ансамбл бартын көрбүппүт. Олортон күрэххэ 18 ансамбл киирбитэ. Онтон бу аҥаарын 9 ансамблы бүгүн көрдүбүт. Онтон Далбар, Күбэйэ, Вдохновение уонна Харысхал үҥкүү ансамбллара полуфиналга киирдилэр. Аныгыскы биэриигэ эмиэ күрэххэ биһиги тоҕус ансамблы көрүөхпүт. Онуттан санатабыт күндү көрөөччүлэр сөбүлүү көрбүт ансамблбытыгар эһиги ысымыс куоласкытын ысымыһынан куоласкытын биэриэххитин сөп. Өссө төгүл санатабыт биэһэн биэс, 22 кылгас нүөмэргэ онуттан сулус диэн суруйаҕыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит хас субуота ахсын биһигинниин бары бииргэ буолуҥ, бииргэ үҥкүүлээҥ. Бары бииргэ үҥкүүлэхэй! Ка-ка-ка! Чака-чака-чака. Ка-ка-ка-ка-ка-ка. Чака. Ка-ка. Тоҥнуҥ да? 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 Туспа туран тостума, тостума. Туспа туран тостума, тостума. Ма. Ким этте соҕотох сылдьан ситиһиэҥ диэн Өйөбүлэ соҕойго халыаҥ диэн Ким этте, ким этте биир баһылыыр диэн Хайалара эттэй, ким иһиттэй Ким этте кэҥ коҥдолга, суолга Атаһа суох атахтаммыт артарана баранар диэн сымыйа, сымыйа Тулан, тулан, туран, туһан Ким этте соҕотох сылдьан ситиһиэҥ диэн Сылдьан ситиһиэҥ диэн Ситиһиэҥ диэн Сымыйа, сымыйа Тулан, туман, туран, туһан Туспа туран тостума, тостума. Туспа туран тостума, тостума. Мин эттим, сэһэргэс кэтэс сэрэттим, сэргэстэс атас сэргэ, сиэрдээх суолу састыҥ, саарбах куолу кэлэр ир үөр бииргэ, ситтаккай тэҥҥэ.